Sumaya ma. Kau suale. Ka io le pulenga la korbu. Oh, ya va bevu ile suika ka. Ma be ese. La korbu. Pulenga wa. Mangusinga le so aia se fa makalanga. Ai mga pulenga ya fiafi ku mawalunga le vi ino le kua. Ala ila nga pule fa so I fua yo ka ko pa ka va o le wa fu ai le fiafi. O le wa I fo le fu ngiu le la pa. So ka ko fa mo ma le finga ngalo ka ko ka pa au sili le lang. Ai o ke le ya la le papa sa o lo afifio ai ko ainga ka kupu. Mua ga fa kulo. Fa poi la au ku vau e fa inga ka. Ali. Ngau le sa ala inga sa kuala le ainga fa langi langi. Ye roba. Su ai. Ai o ma la pepe. Ye. Ai ka inga foi ko le afo. Ai mai se ape nga moi manga kua. Ye. Uia o ka ko felo ai lo I maka malingi man fa ngoanga. Ye. Ai ia kan ko ngunga wa inga kala le lei. Mai fa mu ia le fionga le kua mu ia e fa ngongo e fa ma fanga. Ai fa mai foi kusinga poko solo monga. Ye. E siri le aso yoki ai ngai lo le aso e fa nga wai. Ye roba. O le ala leo lo mako sa vali mai o le. Au kala vau Papatoetoe. Whainga ka le kuua le malo le afionga e a fuakingo. Mai a mama malu ia wale fale fiku ma le ngofe ku a inga ma le fale anga. O le mako sa vali mai ringe a fiafi. Mori aku so mako me alofa whakauwa. O mako alofa aku ai. E le sunga le fale kua. Whainga ka. O le sa ki maka. Ki ka. Maka pue le ola fale anganga lau kalavou lea le ala leo le mako sa vali mai. Fa malulu aku. Ya whaiwa. Kasi pu ya tu. Pupu so mako lima o paua le lima o amai le kua. A pea leo se fa makalanga ia. Fa magulia mai le kua regi. A fiafi mo fa moi. Ia iai le anga le leo le kua. Uku pupu inga le loi maka malingi. I le alofa ma le anga le leo le kua. Moa foi se ko fafa le kua. Le ngai kua kako a inga. Ya. Diwa foi le vai singa whakufua so mako sa vali mai. Ya whaku mawinga pea wa onga le lea le whai kua le. Yalo ma whangau i o Papatoetoe. Ala leo le mako sa vali mai. Ia ngea fiafi. Ia kau inga whamanguia mai le kua le ngea fiafi. Sa foi se kaimi. Wa ma le fua makakala le fideli. Ia kuri au pu ka kou le alofa ma le anga le lei o le kua whakau ngu ma le manguia. Ia inga o lo whakali mai. Ia o le vi inga e fo I le kua. Nga kia lawa se leo whakau wa e whamarurua koe mausinga le so aise whamakalanga le ngea fiafi. Nga ia upe masangi eisa mua e le whiangai vingi makapanga. Ia. Ia la lea whangaka mai iso mako whamakalanga ma le anganga whaloaro. Koi. Alo, kalai. Lau sunga ia po le fonga voe lau kalavou. La mako asu ia e fue mako kulua ima mako pulpulua. Ia o whailo ko ka whaio ngia piapi ma le ngang whaloalo. Fia fai tau ina sa mea fia mpa ia le atua e ina tau ina mea fiafi. Ia tau vi atu le ri, wai le leo ia, wha laulava na alofa. Ia tu iau tau le atua o tua, wai wha laulava na alofa. Ia tu iau tau le li oli, wai wha laulava na alofa. Ia lo mato ta mai le mea fiafi. Ia bale langi lau fio lo mato tua, kaso mato famu buinga nefia. Ala lo mato sabali bali mai le tua lo mato. Mato moli mai so mato lo faanga le ngata yo se fama fananga.
sunga whawhengainga le ngata leo le aingali. Malu le Ekalesia ma ainga ngalua lo mātou tua. Mātou te whawhata. Iono awa no e saunia lo mātou tamu. Mātou te o mai e, mātou te tau whai ave whatasi a venga i o luma lo mātou tua. Mātou tangata i lau. Io whamanuia mai lau o fio le nea fiafi. Mātou saune, mātou te vivi, ma tāpua i lau o fio. Mātasi mai whau mai a te mātou le nea fiafi. Ano Yesu. Amen. Ia, tasanga atu le au whai pese tātou tūrai. Mātou saune tāpua i le atua. So vi le atua on tātou whaolongo le apsikalai mai la whiupa ia le atua le. Hallelujah. Holy Maya Yesu, SIITIA Ekalesia Alleluia. Ei foi a Fire.
Aol matou kala aule ne fiafi tau se me tau atu ai lo matou nau nau atu I lau fio. Ai matou te lema whai ona whang. Aroina lo alofa tu noi o matou tamata. E lo matou tua matou te whafi tai le le. E nova noa e saunia le nea fia. Matou te mafu tai manu. Matou ainga wharogo nei le tu. Bale nei tu lala matou saune matou te whalongolongo I lo whetalai mai. E whalai au ele ngata I leo se uwha mawhana whana lo matou tu. Kei nā tōro. Tu sauman nea fiafi le mai. Ta mawhantasi mai oele nea fiafi le tu. Lo Yesua matou wole malao toi. Amen. E tato lalo mai nalo whaktai. Ya. O mona talo whātore to aina. O sumi whātengai. Tato leo le. Rina. Tato lena. Talo whātu swafuna malo Yesu Keriso. Veia o whatawa e whaifu ma whātau mo nori. Ona foi le tu tato na futa dia fia matu sábado vai me foi mera tambo ana fenta fatua le walo sa matu muti me fantasi ma tanga le tambo le no foi no matu fana ana le matu sábado vai me na fia ya se un poco pai na fanfana na te na pese foi pese ne fia o fai tu foi se mato tinau malang o
tua faz fa malo singa fiaf o mai le tu sene mia yam ta ko lua ta se fai tau fi fa malo singa fiaf fa ta yala ta foi ya fa ma fan tonu ya o puai o aso fa penele to ya ngale la unga e pole ku foi mo mali mo ta to lo soi fu pe mo lo ne lo lang ta won ta to fa yel fina ngalo le to fia fa ngala le fa pule ono le mta upuna e lua fa pe mai fa mai le ole tupu ya cha o no fo fo no ta fa na masiofu e fia e po la malang to e fo mai a fe o le lei fo le tupu na ya a wina mai le wa no tupu fo ya che fai mai leo le tupu ya cha o no fo no ta fa no masiofu e fia e po e alo e lo malang to e fo mai fo ya fe o le lei fo le tupu na ya a wina mai le wa o tupu fo i po ya che ole wingole no ne miole fa ma fan amen ele tu silenta to fa tawina if you fa ngale me fa upu mo si fa ngata me fa upu no se amaro si ne fiaf na yo wa fa lo ngole profeta ne mia ele le tala wa au matia ya Jerusalem ala ngona fa no ai sa lo to tele tanga to le tu ai sa la mo tanga tai ma futa ile tu marita le tu spaya ina wo fa longo ya ne mia ile tala le fa o matia Jerusalem alento no fo sa talo ile tu asa fa tali fo le profeta ise taimi e tala no ile tu aisia la ngos tangata fa mo ina tu ma se tasi o aso ina wa watu tamalo e batu le waina la ngos tangata lo ne mio tu waina la tu e batu le waina tu po vai tu e se la vai ne mio le tu mo se me va pela ya te ya mai no le tu e se no tu ya o la me te fa no amen afe mertala nemia au le fa no fa o matia Jerusalem praise the Lord fa melo mertala tupu ya nemia o le ase meu te fa ya mo sa ngona le fefe ta maro a sa lo to tele ma fa ilo le tupu o ia e to fia fo i o yuta to fia fa ya pa Jerusalem to fia fa le aisia lango olo ta oto yo na tua o ta oto yo tama ai no fa ya tu na tala la ande mia ile tupu fa pe mai lo tupu wa fa ya pe fia e po te malanga e te toi fo i mai afia e lua fe sili na fe sili le tupu ya ne mia e fa matala mai tato e tau mai tato te le yo se fe aula mo moli atu fe sili e lua tupu ya ne mia e tau mai tato o stangata mato e fa mo inga tupu te le misile la ye sa abel fa mo inga tupu i tono lo na mota aina o fa yatule ya ne mia ile tupu ia fi o yuta fa mane tupu ya ne mia pe fia e bola o malama e te toi fo i mai afia hallelujah atonu fa pe na di la mona le afia atonu sa fe sili fa pe na le tamar na luenga na tai lo niso tato Ekalesia Falia te toi fo i mai afia. O dale umia te alua. Amen.
tala tus pa ia ele to fia fo mai vale nen tato fa longo i lasa le to fia fo mai ai sia langa o mai ala na nga lu nga sa fa lang o mai ale fulfill lang assignment na tu ele tu ina ia nga lu ele la langi nei maola au na la langi nei awaso na manuia mo le ola e fa ba nefiafi telen tala nefiafi ona fatua le ya tu lo wala ona le tu yo te lo ina wala va na mama sani male sunga fa fe nga langa fo nga lwen ya fatua ya te lo ina le fatua tasita usanga taruna no join lo talvola yo fatua ma sani fatua mai tau sanga netas te le se le sona ina wa tupu fala belabele to no fomo mana tuna te le yo se atu lo wala wa una le atu o lo tala no atu tuana te le yo se sao le o fare tua le pa ova ai nei iana nga yo inga ele nga tailea o mea lofa sa ia u mia te le yo sona sao le o langa le wa una le tua nanga le ona le tu lo wale sunga fa fenga ele fengo fiat ni ma to fenga benga amen ai no va ai le sunga fartu fa pelo ma fo so o le si assignment le al fartu wale fa sunga fa fenga atonu ma fo angana na tani tu ia tatu te lo po au ngani le au na le tu peto e fo i mai afea amen ai a fai o lo feta lai le tu e le to e fo i mai falia yo malia lo sunga tan mo man le to e fo i mai lo fo tu ai sia na lo fei lo i mo ta ba lo o fali ele nu o ma fu no o malalangi au ona tau tua, fatua tua. Mafuanga tene tatu misia tangata i mafutanga ni. Aisia. Nanga ele taimi o tato we. Wala tatu misia tangata o ngole. Tato waile tino. E ngiso taimi tatu misia tangata o winga. Langa e whainga tā e tato tu ua si tangata yan. Aisia, la te lele misi tono le ainga. Le ngata ilea, la te lele misi tono le Ekalesia. O le sa whautua, o le sa lima tamatau e le au auna le atua i ngā ruenga whai tono le Ekalesia. Le sa wha moe moe e le au auna le atua. Ale o wani. E loso tato roto. Lo se fina ngalo nai tua tatu ai. Ai pule fai tua tasi le tu. Tatu ai ngalua nea fiafi. Le aso mato upu le ane telo ni mato upu nea fiafi wha mawhana whana i tatu le nea fiafi. Nau lea tua e wha mawhana whana mamona. Tatu te sumfa i te ngu. E malia ato toi o tatu roto aisea. Nanga o tua ato tinga. O ta oto mai le manui o le tua. Hallelujah. Awane yo tatou mawale. Mai la fion pa ia le tua. E mo mote salo ni e fast fu mato. Ina ne o tau whanua noa. Pe o ise le eso la tau wha moi. Amen. No winga whaatanga on tatou whanua noa. Ai ese mei e lua. Ese whanua noa tangata kewisianu. Ese whanua noa tangata le tonu ili atua. Yo le te mama e tua sunga fa fe ngai na ta fulot mai a lo mama la vale so fu malo lo ina le loto te tanga ta utali tonu fina ngalo le tua na le fita la ile fioma pa ile tua ana fa pele to so fu mai le le isi to tu mai o fe la ngole to so fu manu malo le lo no winga e ya ile to tu fali ya le tautu
Nga leo fitala Yesu Keriso fai mai le lio Yesu Keriso ila na uso fai mai. Tato si fafango tato wola salo na moi. Amen. Tongo winga le ot. Le moi. Ai ai le tai. E toi tu manu malo mai. Le afiafi tato wai. E fa mafan fananga le tu. Le fa mafan fananga le tu ai ngalua. Na tau foi Paulo fai mai tono tato ai. Le fa mafan fananga le tu. Alu le afiafi tato te fisilingia pea le malanga le maliu ai sea la mele fengo fi tato ya tu lo le ngalo ya chaula sole na o si fe ngai le o na le tu mal fartua ma ta foi le tu wato ta mai na wenga ta wato toi mana tu ta mila le fengo fi amen tu lo le mai mo ono le tu a toi lona lo to a toi na ya tau amesiona fo finel nga luenga le tua o a fo no tato fo fuanga lumana o ani tato mana uma nanga wo umon tusi le tat ya plana le tua mo tato wala au ona le tua a fo il fina ngalo le tua e fa uma ile le nga luenga fa ali a nga ya tulunga fina ngalo ale le tu wa foi ni moi meeting ale Ekalesia na tu e fai nei tau sanga ni fa moi ngale au na le tu le ngate re fa tu na fa ta titia mo au telefon nei tau sanga o plan ale tu o mon tus ale ya se so tanto e si lo fia amen tanto loto te le fina ngalo amen ele taime tato te saki fa pe wale lo fa mele tu e tato amen ele ti nga nga le tu to foi na pelo tanto fa tu la nga le so tato fa tu ele fi mele tu e tato na tangata foi fa tu man malo mai le lo ti mo tu ma tato ai ngane fiafi tato le tu tali tonu le tua e nga fo ma to telefo tato tu maulo tato tali tonu le tua wa ile taimi ya siasi mai le tua paul me tato ta pena tato fai al fina ngalo le tua o mo le no wa tato le fai al fina ngalo le tua e tato fa fonga le fiafi Silia tuale asoe. Rote tangata no le asoe maliwe. Silia tangata le asoe rote tangata no le asoe soifua mai ai. Ai sea. Namo le asoe le soifua mai tangata ngau tamaa o tina ia marifato sanga tulo. Le asoe maliwe. Fai mai aima. Aina ngalua e tau fai o mai support uma. E mai le wha mawhanwhananga. Onos tangata o wala au le tu. Te fia e a pōlau marama. E te toi foki mai awhia. Mānai ai o pūle. A tono o whesilia lo whesilingia e pele sunga pa whenga. Te toi foki mai awhia. E fia pōlau marama. A mea fia fia. Lo toi fia foki mai whatu. Mafu angana a te whawhitai o lo maua pele o tu tele la au na le tua a ta wholo ti mai a moa tu sai wholo me walau pa ia le tua nei tua tato ai o lo se upa whamalosi se upa whana mea fiafi tu sai ma mea fiafi no Yesu amen vi o lo matu ta ma matu watu mo lau fio mai ana tino lo matu ngā ruenga mai no lo fina ngalo le tu mato tali tonu le tu ya o fion pa le lava se tase tu matite elo mato tu elo fina ngalo fai to tas o fo yo mato fo fuanga le tu o mona i tustusia o mato
Mātou whaamoemoenga mo le lumanaki lo mātou tua. Le mātou te whaafitai le tua. Upo whalawhalaina ni a whiawhia peo se whatu pa uatu se ele. O mona soato sinaina mo lau whina ngano le tua. Ia o ngai tupu mola o ngā mola o Ekalesia. Mātou umani a whiawhia veo se upe whaamawhanawhana ilo mātou ainga nei. O ana matamba ni whainga tālo mātou tua. Mātou tālo le tua ni a whiawhia. Lei mai pela o fia tu mau mai pela wanga lei lunga e tei mātou. Ka moi moenga whotoi mātou o ka lame mea fiafi. Ono Yesu. Amen. Ia, tua tula minole mātou o whai pesi. Ia, pesi mini mātou pesi na se wha. Ia mātou e wā bea lango lau talbo. Pesi mai a maro te mai, tu toa tele mātou talbo wa onga. Ia, kua tūlanga na, ia pesi mini mātou pesi wha. Dan tu fai atu la so mātou tala ni a whiawhi mo whānau lau. Whaftai. Aloha kai e mea fiafi. Lau sunga le kai ai te aua le au karavou ia whape po i le whongar kākou maafukanga. O le eza e ape ma e moe manga ko ngaku e ala i le upu o le kua. E whape po i le pesenga le au karavou. Longo i kingo makangi le lei. Whawhongako a inga ia. Ma kufo ilo i maka o le sunga le whawhengainga e maise po i le kamai a moapi po le sunga le whai evangelia. E maua mea o le lalo langi. Ai ne ko e maua le kaimi whapengei. E ka ua le amanga ia ma le aloa ia. O le mafuanga ngā oro ko sāka le wani mai. Whawhekai i le amanga ia ma le aloa ia o whaalia. Kaimi a o soifua la o ko mafukanga. Le po i e su aku le sunga i whaife au, whawhiangainga. Whawhikai kele le sumai o lau sunga le. So soangi ai maisi fo i le whonga le mafukanga.
O le selengi mamanga lea sa kukao awai. Ia lofangia le kua whakukumu. Ia la o kuku ngā oa. E ala ma le selengi lea. Le ala lea le mako karango aku le ngei. Kula o le pōua paisinga maruru. O le amako kamia kuia i le unu moenga le leini omo omo. O le amomua, o le kiu kusi le ala usunga le. Whaakau ese pengisingi langa o wakau wakā le soifuaka le. Ia pauli, o lau kiu kusi le. Pai whalima kako waa i nisi tau sanga. Kiu kusi e pauli. E le kaukauia la o ko ngā ruenga, a o le mea lofa le alisunga le whawhiangainga, le ua i le lua pusa apa, lua pusa pisupo. Ka wangi e whesini ngia i fufu o wheng kouku vai i le makaiwa le vai wele o le kuia anga. Ea, o le ua i e koukau mafukanga, whapea leo se mako kala, a lofa ngia e le kua lau sunga le kaikai o le au kalvou, whapea fu i le fonga i a pauri. Maua lau launga le anga e whainga kā le au kalvou o Papatoetoe. Whamanguia i alo ma whangau ia. I ole mako kala le ngea piafi ma le ngang whaaralo. Mako ngea piafi, e koe whasiria koe so mako whamakalanga. Kaua le ranga mōrunga koe ole mako sawari vai mai. Mako mai e kau soko o kako a venga mako kile yo mai whamamapa le kako a venga. Ko o koe ngai su mai afe o lenga moe manga kua. Moa se, moa le launga le, ainga ngalua le, enga kako i lea, e whamawhanganga lea kua le, sunga le whawhengainga. Ia, mese le, moa lunga ringa whiafi. Ia, whamanguia mea. Kai. Ia, ole. Unga leo lo, lako, Pauli, me whenga kuki o mai le au kalvou. Io le au kalvou e whaasanga koe whainga lea. Kai, lau pule lea. E mga kako ua i o whapea ka kuwhen kala piri o kua kulunga u kaule ai mai. Kai la ba. Palu.